masingsal kwchangma jora salbrumno kwrwi nokhongo chubachu khlaimani mangpili nukjagui tongo obaikeno tini 26 asram bari bai khopjak gopalnagar dandu hatio krishna nongni bwkhaktwi rasa nokhong chukjayarokno komoltai doctor tubui bithi magnarok rwjakha aro manjakha kok baptist association ni president borong bonang amarendra deburma naitungni paithakjora soyakarei chini mangpili Nikol, Mani, Mani, Mondurani, এরপরে মন্দুরানি ভাইজি naitongnai khapangni takhokte buksong haina hailam sogo jora news channel naitongnai rongno ang tongo poritus tini belakhena oro kaisa dangdo bazaro masingsal jora kwchang mani chawai tongnai rongno kwbangma chini chugya nokhong borok rokno tini komal bagnani thangui tongo oro dangdo bazaro chung nugo tripura hasteo kwbangmano politics ni bisingti bo kwbangma neta mantri ni bisingti rabo bagjagui tongo pheba tini bo oro hongka hongke christian rong ni bisingti kaisa hamjak mung mari haikba kaisa tei kaisa no suba laimani hamjak mung khawa tongthong mung muni mung rinani bagui chugya borok rokno chugya nokhong rokno maising kolokma jorabo kwchangma chawai tongnai rokno komal bagnani bagui tini oro sakoijak prai 100 ta hai komal bagjaknai tini oro belakheno night thotok nai haikaba belakheno khatung khaja ngnai jara chini kwchangma chawai ma tongnai chago rang puisa ringui komal paimaya obo hai chini borok kwbangma chugya rok ma tongnai kangka tini oro tamni bagui komal lok obo hai bagjakna nangkha ang terek kok sanani chai tongnai yang ni borok rok bai phadi logi phani bai koinai oro kwbangma no borok achuklaijak terek phainai borok bai bosong kok salainai tamni bagui oro komal bagjakna ni naikha haikaba bobo hayengnai tini thi kok salainai yang changan bai koinai sakari tini nongar tamni bai komal bagna naikha chini roda tini ko sibi boy sagada da ngai bosali yang sasinai chung bai sagar sara ringeda sagari bai tini komal je bagna nai tung nongaras kwbang tamni bagui tini bagna nai tini omo tabo Halelua baptist mothani hoite agol tolani borok omo haikaino kwchangmani jora borok kwrwi rok jahate kwchangmani bo kaham ungnani bagui jumrui manani bagui hine borok tini oro kombolok omo haike bagnani hine kaisa program khai phailaimani ta tini nong oro busuk borok khairokno bagjana emne khaito borok rok khaito total busuk khaito sungjagya haipano 100 ni selaile bangnai omo haikene sakang latha kologo bo bakha latha kologo bo omo haikene 100 200 da kano ables hisab nako jagli sungjagli haipano omo haikene phai bak phai kapro ba jagao kwbang ma borok kwrwi borok bagjak kapro bo obo hai kwrwi chugya nokhong rokno obo hai kwchangma jorabo komal bagui bwkhao bobo hai rok ma tong omo haike belakhene khakchango tam hingkai jungmo baptist christian rongni hoite mo haike khlaimani borok rok jahate kaito no siniya sinithun kaito ni kokthoma kaham saimia rok saimanthon no omo borok mo Halelua baptist mothani hoite borok omo haike program khai tabuk bagoi tongo tini obo hai no tini oro Halelua baptist oro ni simingda na kobuni jagani borok boda phainai manai rokle biang dikini borok manai rok kaito kwbang maiko basaibari chinara poschim basaibari purbo basaibari mo haike no select khaika je kwrwi bo jagao bisi borok kwrwi borok tong ngamti khai nai koroi no bagjak khata bagjaknai ani mung hangkai sobita motha hangkai madra motha khapangni takhokte busong norok khanai mankhana oro kwbangma chugya nokhong rokno masing jorani kwchangma chawi khairok susu ke tongnai chini tripura chugya nokhong rokno bagnani thangui tongo tini komal norok nugui manai paithak jora mangpili no soyakari nai tongdi busuk borok kwbang phai tini komal la phaini ongka chung tebo kok sanani chai tongnai yango terek hingke nana sakari nangla bahai ma tongkha tini amo kaham no chugui tongkha kai tani amare bai sang tago komal kaisa mangkhai chini kha belai tongthong mani belai ham mani hokta ngai abno chini tini komal le oro nung christian da
Christian na komal tini aro sab manai besuk borok hai rok manai abo khle ko an busano sakana no je ko abong kini ni besa busa ani baini busa ga pai ani busano ne ang kha ga asung no ang abo ni kaisa abo no kaisa sumung last nang sinai tini chugia nokhong rok no abo hai kwbangma Christian rok ni bisingti ba dharma ni bisingti ba pilai je baglai tongo kaisa kaitoni kothoma kaham no salai lokorok no tam kogrok khacham iko ang bo asok sana bo asok ko ya gangai ko je mo samane apna ni kho tong tong mani sin kha tong tong mani sin Christian hoje ha ka haman mani kokta hang khapang dakte boksang narok manjoi tongni soyakarai paithak jora video sengtai bo narok no phunungnai bag phuruni phunungnai bagmani yagulo tamni bagai komal bagjaka hayakaba chubamung tamo tamni bagai chubalai borok sakni rang pushana khibiwi tamni bagai chubalai nani nang abo narok no sarai sarai paithak digo phunungnai narok soyakarai naitungni jora news Rijuwa boy su idak nai beda jus na mau cuci bala tahu jus na sama jus na iko lidi kuhila deporma juti bala deporma white walk promote deporma pusai yang pusang pakai cawo budirai na ini harus ini budirai ini muncul budirai mongol ha ting mongol enggak komol mang botak thang iko to kesari sai thang na no ha resna deporma Sangko Lakshmi deporma ke beton ni kolum bani ni kolum bani Mondurani এরপরে মন্দুরানি ভাইজি Bai tamni belis subrai nung sunot subawi tudului cabui kaidor tini oje sung o salo kaidor nung je chongoi lima haikeno subrai sung tini oma haikai phai subrai o tabuk no phai tongo o jora kahamole jora kaham 2024 जों जे चिनि मो जे सामख्लायमानि जों बोसोरनि पुइला याफांगोनो जों अमो एनुअल प्लान खलायो जों जे खलाय दंमानि चिनि मथानि जे एनुअल प्लान नो जों दिसन नाम अनुसार जों आबो खलायो एके 2024 बिसियो जों जे सामख्लायनाय आबो जों ताबो आसुख्लाय मेखो जों इमिडिएट जों कैसा डेट नावै जों आसुख्लायनाय तो बेखे जों प्रिलिमिनारि असुक जरति जों साइमानो जे ताखलाय 2024 बिसियो तैबो गोबांखाय जों अमायखाय चिनि गोबां मा ताखौ बुखरन थानियो जों कम्बल रक बा बिथि रक अमायखे जों बागलायनाय गोबां मा सामु रक तै सुदु आसक सिमिया चिनि एमियन टारगेट दङ जों चिनि जे माने बुमा बुफा करै सेरे रक जे परि तंनाय सुगिया बा बुसाय रक करै जरा रान्दिं तंनाय बरकनबो जों स्पेशल भाबे मानसक जरते सुबानन बगै निचय 2024 हालेलिया मथानि जे लिडार रक बरक आबो डिसिजन नानाय नामान बिसिंति जों 2024 बो जों आबो खलायनाय गासो सिमिया आं खरकसा ख्रिस्टान एमप्लयिज फेलोशिप चिनि कक बेप्टिस्ट एसोसिएशन ख्रिस्टान एमप्लयिज फेलोशिप नि प्रेसिडेंट हंखाय चिनि ख्रिस्टान एमप्लयिज फेलोशिप नि बिसिंतिबो जों ताखलाय बिसियो आबो चिनि जे एनुअल 2024 नि एनुअल प्लान जों आसुकनाय 18 फेब्रुवारि जों आमपुरा मथ जों आसुके डिसिजन खलायफ्रो आरो बेलायखेनो चिनि आबोनो बिसि फार्स्ट प्रेफारेंस डिसिजन नाजाकनाय जे जों ताखलायाव गोबांमा एरियायाव थाङै बिसेस करे बुमा बुफा करै सेरे रकनो तै बुसाय करै रान्दि बा केबुनि नक बाय थांगा करै आबोहाय बरकनो चुबानान बगै चिनि प्लान प्रोग्रामो बेलायखेनो आबो इम्पोर्टेन्ट गै आ डिसिजन नाजाकनाय आबो जों वानसुलाय दं गाय पाइथांनि सुमुं थांलायसिनाय बिको अबनो आसल कक हंके गोबांमा बरंनि बखावा हामिया फान वान सुमुं दंगो बाक्साबा काहापान वान सुमुं दं हेदिबा दाबो संसारनि
je nok bar sibui tongmani to kaham mangbo sibliya hamya mangbo sibliya tabuk joto no osung sarang belai tong kesep baksa borok kaham samung khaine nebo mokol kena klaijago hamya samung khlaine nebo kena bo klaijago ke sungmung ke tabuk obose obo hai tabuk para kami thangai je komolok bagai tongmani baksa borok khawan sumung khaimano Christian rok kabangma komol liwui bithi riwui rang riwui obai kabang luk phunugai borok ni phasingo sowoi tongo obai pan wan sumung tongmano obai rok kok বেলেগে হামবাই আং যে সাইমামান মতেও বিশেষ করে আং যেহেতু ত্রিপুরা হাস্তেন খ্রিস্টিয়ান আবন মগে ত্রিপুরা হাস্তেন কখনো নাহারি সানাই আবনি ওখাই যে সুংমা ওখাই আং তাবুকবো সাইমিয়া কোনো চিনি খ্রিস্টান নংনি যে পারপাস বা উদ্দেশ্য जों বড়রকনো যে जों খ্রিস্টিয়ান যে বড়রক উংলাই তংলাই মানি ইংকাই তাবুক রমদি চিনি যে উদ্দেশ্য হংকাই जों তামো শুধুমাত্র চিনি সুব্রাই যিশু খ্রিস্টনি যে দাগি মানি নরক জিবেবে নরক চাউই নঙ্গি তংমা মাহাই নরক যে কিসিসা তংমানি abono hamjakmani sorope norbo sohbaigita khlaidi hamawose जों akokdik saisa जों tini biti hinbo जों tini kombol hinbo जों oro abe lakh kuti taka swaito जों abo rimeya chini je suksago जों abo khlaimasi ga ajagao akokni ortho omoya जों tini oro baknani sigang जों kaitoni kok saka abo जों program hongke जों nuknai kaitoni kok saka kintu a kaitoni kok sateni bo जों srai no sajago je norok khamkano khanano christian di mutingdi apti doroni chini kok krei tamkai bible sawo je norokni je takuk bukhorok takbo kaitono sinyako brong thanio thangai norok amchamja thangai kaitoni kokno kubi kokno reidi eke tini जों o je manei baknani phaimani o chini main jotumse number 1 kai kubi kaitoni kokno जों pila sing marnai kintu kaitoni kokno romani kokro moya ang sigang usaka je जों tini oro christian kaitoni kok kathar जों salai tongo a salai puru जों o komol riwi lup phnangai ba जों bithi bagai lup phnangai christian sanmani abo chini uddesho krei tini oro je man thanai rok borok ni जों borok no kaitoni kokno rokha tabo borok ni option borok judi a kubi kathang kaitoni samgno kaitoni kokno borok judi ঠিক no juktung jakhai borok yasaknai a jaga जों chini christian ro kuno dino kuno parao kuno nukhungo thanga khone norok no जों tei norok christian di abo haile chini kuno christian rok जों abo hai sadam to khlaya tai chini motha to जों apti khunu khlaya amte ge to जों beshirbak tini oro saita ke जों christian ne borok no जों beshirbak जों ri tongo engai kintu joto borok to christian ngai thaya engai ate hindi to chini samung जों buthage bo tongya kintu जों to reino thanai abong ka kaito ne hamjak mano norok bag di hini samasi abon bage ang sara na mekha abono mahai mane kaitoni kok no bo khanadi mane chuba tai kaitoni kok no bo khanai thangdi nang kaitoni kok no je khanamani bisingtei nang hamna ke ba habde habya ke ba habya abo borong ni thani bo naita abo borong thani abo जों norok no bagai dikha manoi norok magra rohka ngai nungbo chini christian dolo hapaidi amte herok chini kuno christian ni aptei sudo chini haleluya mota simia anga sagyo chini tripura hasto kuno christian borok kuno christian amte ke to kobang emon para tongo jekhane christian rok mangsa aro besi family non christian aro 4-5 family kintu borok no to christian habde hinai asa khlayo kuno christian rok ta ba ke saya ngai abon bage जों abo ha chini kuno uddesho krei जों a kubi kokno masawo kubi kokno bokhna mani bisingti je bo abo kaiton thani sokaina abota chini mungki sari ke hambai belai khano ani chini mungkai actually ang nok ngakai tabuk ani permanent nok ngakai kollanpur gilatuli ngai ani bumung ngakai kollanpur gilatuli reserve kami hino sini ngai pano ang 2007 ni simi agartala shipping gai jodiwa ani nok tak boron tongo aipan ang agartala yang borjola phasingo nok sanamka 2007 ni simi naro tongo ani bumung omorendra dev burma ngai ani chere rok tongo ngai tabuk ani motha ngai ani jatno ganano जों kaisa nok chini pastuni no kaisa nok no जों halai जों aro haleluya motha ni जों geja khlale tongo ga haleluya motha ni dikon ang gai chini yango kok baptist association ni laithanai salo ang secretary tongmani christian employees fellowship ni gai recently ang president hisabe kaitoni samungo chongjakha ba samungklai tongo christian employees fellowship ni president hisabe khapangni takokte boksong khanai mangkhana serai khlaino tamni bagui tini oro kwbangma kwrwi chukya nokhongni borok bithi bagjaka hayakba komol bagjaka o kwchangmani jora bo serai no sini mangkhana kuno borok no lup phunugui komol bagui bithi bagui christian hapaidi o kokya tamni hinmale chukya no chuba mani bisingtei
kisa kok khanai thangdi hinai dimani se abohaino kwbangma bwskang ni salo no nugui mannai Christian nongni bisingtwi dormo ni bisingtwi bo chuba chu onglai tongmani chini dophani bisingo dophani saka chuba jagui tongmani norok naitongmani bagui hambai jotono hambai khapangni takokte buksong haino hai lamsugo jora news channel lo tini no nugui mankana kisisa je Christian nongni bisingtwi tini komol bagmani je masingsal kwchang ni jora o ri chung kwrwi wngui kwbangma chini borok rok bini manmanai tongnai rok tabuk bo ri kutung chumbui ma thujaiyaku nog nukhungo kwrwi ni bagui obo hai jora no tini Christian nongni bwkhaktwi kaisa komol bakjakmani chung tini o komol rok tamni bagui bakjakha tei obo hai prochar rok preaching rok tamni bagui khlaijak chung serai serai saimanani bagui no chung paithago chini dikon no narakha puilano lamsugo dikon jora news leke hambai o sarik jorao sobre Jesu Christo ni mungbai norokni jora news channel lo lamsugo hambai chung thaijak kaisa kisu kok sanan bagui jora mamani bagui hingke tabuk sungmung puilano obo tini tamni bagui rasa komol kwbang kwbang khe baklaimani beleke hambai abo wngkha chung tini simiya sana thangka chini je Halelua motha chung agartala o chini Halelua Baptist Church hingke Halelua mothani bisingtwi chung skango bo omo haike chung baklaikha abo wngkha omo hai chini Bible no chung rwksai chini elembakni o chini subra Jesu Christo chuno je samani bisingtwi norokni judi kangsari tongkhai dulai kangnai tongkhai kangsa tei khoroksa no takukno bagui di kangsa kamchlai bagui di hini je samani a samani kokno rwksawai no chung agibo chung abo haike chini mothani ke chung baglai phailio tei tini bo chung abo haike no chung o jagao bisumani akhara hinai kaisa basaibari ni area o area o chung abo haike chini mothani bisingtwi chung bakna phailaimani tini aro kangbusu komol bakjak beleke hambai chung emne tini 100 kombol chung tubi phaimani hingke je taku buku rok sugya borok no chung rinai kwchangmani jora ni yakunai 100 kombol chung tini bakha jagao tabuk bai wai bwsuk rok obo haike bagjagui tongkhana komol rok obo haike kwbangma tini aro komol simina bagna tei kumni korok bodo hambai tini chung oro kombol bakmani lologi chini oro doctor tongo chini doctor Siddhartho program o chung nuknai chini doctor Siddhartho tei bini logio tongo chini taku Sukesh hingke borok khorokni bithi bo baklaikha komol bakmani lologi chini mothani bisingtwi khlaiui hingke chung moni swkang bo chung 2018 bisio bo chung roisa kami ayang gonda tuisa ayang phasingo roisa kami phasingo first time chung bagipur chini mothani 300 ta kombol chung puilao bakha hingke aboni yagulo chung chini je kombol bakmani hingkai chung aro no roisa kami no chung ayang phasingo no tuisa 2021 bisi corona paiya kunai ayang phasingo bo chung afrokai thik apro 200 ta moto chung bagikha roisa kami no chung thangai hingkai chung laithanai October tal ni 25 tarik tüimodu kami hinai yang telemura amsai tüimodu kami a telemura amsai tüimodu kami o chung adino 100 ta kombol bakha tei adino bo chung bithi rok baglaikha Dr. Prashanto sing logi tongmani ajorao tei chini staff nurse Orchona abai kai chini Dr. Siddhartho apro chini logi tongmani chung baglaikha tei laithanai 9 tarik November amoto apro chung yang phasingo no latha kolok amsai o chung adino 100 ta kombol bakha phiaba chung adino doctor arrange khlaimani bagui chung adino bithike tubi malia hingke 8 dini porino tini haino hai o 23 tarik 23 January 2024 o chung o jagao 100 ta kombol bakha tei chung bithi rok bakmaka hingke aro tabuk tei kaisa main sungmung hingke obose rang kwbangma swbai obo hai komol tuo doctor tui bithi magnario tei je kwplaisa kaitoni sajlani je kokthai aboni preaching khlai kok pirmani aboni asol naharmung kali bobo hai beleke hambai au chung to chini je chung omo haike chung je ri rok chung je baglaibani omo to ang thasimo kisa saka Bible no sajak tongo norokni taku buku no hamjakna nangnai phiaba hamjakmani hingkai ahaino bukukni kok bai simi hamjakma bai nglak hamjakma hingkai norokni poituno samung bai phungna nangnai hinsao hingkai aboni bagui no chini sudu chung chini je Halelua Baptist motha simiya chung judi naina hingkai chini Christian rokni organization kwbangma motha rok no a je hamjakmani mari chung je Christian chung o sungsani borok no Jesu Christo hamjakma haike no chung bo hamjakmani swrungmani mario
chini motha abo haike जों गोबां मा हाजार हाजार लाख लाख रां खरच खालाय जों मा बाक माने abo chini bagui bokhaw belai जों tongthok ma mano tamke jeta ko bukuro sugia borokno thangai जों abo ke chubai manmani abo belai chini bagui kapal kaham tamke subre jisu kristo जोंनो asuk joroti a gyan di mani a gyan no जों samu thepai tongmankha ga abon bagui no kasar mongnai je जों omo haike khlaima haino गोबां मातै मथारक bo omo haike program rok nukmani bisingtwi teibo borok na bo haike nichoi chubamung borok bo khlainai tei borok bo chubamung mannai ओमफ्राय अबहाय बागलाय तंमानि सालब्रुम ब्रुम न फेब अब बो बिसिनो हयतर चेंजा खाना बो फुरन सिमुरो बागलाय फेमानि अबहाय कमल ल गोबां मा बरं न सुबां मथबिमन हामबाय chini motha hingkai ang je saiman mote hingkai जों ri bakman hingkai 2018 ni chimino जों chengo hingkai te hingkai जों jemon ri जों bagyawoi जों samung bai gunda जों bakha kwbang ma jagao 2021 bisio जों chini puila sigang जों chini motha hingkai जों bakha bidabil amchai khwai bidabil yang phajingo bidabil amchayo जों kwbang ma borok no samung ajorabo corona ni jorabo belai khano borok mase manungya samung krei mayangpuro bidebul amsaro thangi जों a jaga chubaikha chini taku buku sono samung tei gunda rikha tarpore जों teliamura tei kormo amsai bo chini motha ningai जों aro samung tei gunda bagikha tarpore teliamura duski amsai bo जों thanga jaga bagikha tarpore hingkai जों chini baijal khwai baijal amchaibo जों abo haikei chini motha ningai जों a jaga samung numung abo haikei जों ajora rogo samung bai gunda rok जों abo bakha abo haita अबहाय के बागि तंग ओमफ्राय ताबुक बसकांग जरा रग जरा गोबां मा चिनि चुगिया नुखुनो तेबो तंगो ते काइटुनि ककथाइनो बसकांग जरा बबा हायके पिरनानि रक वासुबै एकबा यात्रि सालाय जाग्रो बेलेके हामबाय जों ताकलाय 2024 2024 जों जे chini mo je samख्लायमानि जों बोसोरनि पुइला याफांगोनो जों अमो एनुअल प्लान खालायो जों जे खालाय तंमानि chini मथानि जे एनुअल प्लान नो जों दिस नाम अनुसार जों आबो खालायो एके 2024 बिसियो जों जे samख्लायनाय आबो जों ताबो आसुक्लाय मेखो जों इमिडिएट जों कायसा डेट नाबै जों आसुक्लायनाय तो बेखे जों प्रिलिमिनारि असुक जरति जों साइमानो जे ताकलाय 2024 बिसियो तैबो गोबांखाय जों अमायखाय chini गोबां मा ताखौ बुख्रन थानियो जों कम्बल रक बा बिथि रक अमायखे जों बागलायनाय गोबां मा सामु रक तै सुदु आसक सिमिया chini